Naidi omocini Saint Mark Bilwa Eastern Church Samononi sini Boramganang District Father Reverend Father Monindra Tripura Boni Church Nahadi Bobusuk naithoke sajokha obo kaisa yang samono soilengtani joton slai naithok khani ang khachongkha nahardi bobusuk naithoke sajoklaikha aroni joto Kristoni taku bukhurok asuk naithoke sajokmani bagui nahadi जों bono belai appreciation ronani nango sini church rok naidi sukna hau nukma haising si obo belai naithok jara naithokjaknai rok sahar baidi busuk naithokjakkha bahingjakkha comments kaidi abono tabuk bisingo bo phunuknai bisingo bo belai naithok borokni carpet rok bojak tei cross rok sajokmani abo belai uanaama sinsa borokni oro church o borok bo chaklaiya belai borok banglaijak tei church nok chikon ni bagui belai kesep khe tonglaijao tei borok kwtal tangnani bagui bwskango o 2026 borok plan nalaijak surui tongbaidi borok church kwtalok tanglaimani bagui borokni machine music jotono tongo naithok naithok kahamma borokni word kwbangma se naidi surui tongbaidi jotono borokni bagui kaitor hamari khlaitung hwnwi taklai bisini happy new year 2026 bisini desi tok baikhe borok new year palai lainani bagui ready khaikha naidi omo khai katakuti ingna bokrok rok omo khai helaibu tongkho bahan mu tagar yo ongkha khai naidi sudu desi tok teps tongkho na hadi koto koto berai tongbaiko kulok ya khao tan nai ni sawo na hadi na hadi oma abo kasai sorana na hadi bangmani tas tan baya ko omo rokai busaro gana doni tongbai chadi ne haifano borok no seng naliata ikon hadi ukolok rogo haino bereng tongbai mapsu rathan ma kai kha sagradi okra mabaro kakhna na joto desi ma joto desi mana na hardi abo khai tam pipe tam sap khlai abo nai gana bubuk buskai abo khai joto desi ni na iko bikhmu rok tong khuble iko joto desi na hardi ayang sida phan thone tani tongkho nang khai mapsu krakha sagradi mapsu mak rakha mangnai krakha tei de tongkho tanjang na tei krikha na abo kulok yang khai tam khainai tei koto pungus tongkho mayu na hadi kulok yang kha abno dak thanaikho ko phai tong hadi abu gana kagya kokrei ratha dehni sautabo ikana hadi oma muste markho hai mangsi ratharjak na hadi kereng tong di sini taklai ni happy new year kana hadi father oro asugoi muruk tong bo bai tang khodi tei yang girja ko abo girja gate lighting nuk yaba ang phunuga na sini girja naik tongbadi takurok sini lighting horni ang phunuga na logiwo omo church naithok ke sajokjak no haifano salo ba lighting ra sunugli ata okay hambai kereng tong di happy new year jotono no ani kristoni takurok bukhurok okra sakra joto kaituni seleng rok jotono no hambai naitong di jungno bo report rohdi ndorok tam khlai laikha hambai